Chicos, el día de hoy tenemos un video súper divertido porque vamos a hacer carreras de Hot Wheels. Esta es la pista que hemos de competir. Y el que logre tumbar la corona a un lado gana. El que no lo logre se va a comer algo terrible. Sin más que alegar, comencemos. Este es mi coche, espero que me dé suerte. Este es mi coche, espero que pueda ganar. Comencemos, arranquen los motores. ¡Vamos! ¡Yoli! Ay, no. Ok. Así fue. ¿Qué? ¿Cómo estoy? ¡Ay, cochito! Espera, hermano, es que se cayó. ¿Qué se cayó? Oye, güey. Ay, espera, hermano. No, espera, todavía no, es que se me cayó. Vamos. Ay, dale yo. Sí, le di. Ay, Le di. ay, por favor, no quiero tener mala suerte. Pero este calor no es nada. Ay, Rápido, súbete. solo tengo que darle un poquito. ¡Le di! Ay, no quiero la mala suerte. Ay, no puedo ganar. Yo voy a lograr. ¡No! ¡Vamos! ¡Apresúrate, cochito! Perdí, me toca comer limón. ¿Es así? ¿Te gustó? No tanto. Chicos, mi hermano te busca un coche, pero que este coche va a ganar. Yo creo que sí va a ganar. Competencia número 2. Ah, ¡Ay! ¡No! ¡No quiero tener mala suerte! ¡Sí, también! ¡Ay! ¡No! ¡No, fuerte! ¡No quiero tomar! ¡No! ¡No! ¡No, no, no, no! ¡Sí! pero ¿por qué no le doy? Como me tocó un monico de tomate. Es que odio los tomates también. ¿Qué hace de tomate? Ronda número 3. ¡Ay! ¡Qué cosa más rápido! ¡No! ¡No! Esto es más fuerte. ¡No! ¡No! ¡No más fuerte otra vez! ¡Sí! Te toca el pepino. Sí, tengo muy fuerte. Pipinillo, ¿sabes? ¿Qué hago de pipí? Ronda final. El que logre te queda con el chocolate este. ¡No, no, no, sí! ¡Así le di! ¡No! ¡No! ¡No, no, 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 no! Chicos, soy el nadador, pero voy a compartir con mi hermano. Este video los toca comer este chocolate y se llama Chocotrío. Vamos a probarlo. Ok, Chocotuelo, ¿cómo te va? a ver. ¿Sabe Para acá, chocolate? Tome. Se va a chocotillo. Mira, la parte de abajo tiene chocolate. Me gustó. Yo doy 10. ¿Y tú? Un 100. Yo doy 500. 1200.
chicos, este video estuvo súper divertido. Yo periqueo. Me gustó mucho el video. Y por favor, suscríbete a otro canal y dale like a otros videos para seguir haciendo videos más divertidos. ¡Chao!